Koj tseem nkag tsis tau os, koj yuav tsum mus npug koj lub qhov ntswg tso. Txawm ntev ntev kuv tsis tau tuaj los ib co tuab neeg xwb, tsis xyav li. Koj yuav tsum muab dlaim no coj mus npug koj lub qhov ntswg kom zoo zoo tsawv. Ua, haj tseem tshuav dlaab tsi thaj ua? Npug kom zoo zoo. Tij laug, kuv yeej paub has tas koj ua hauj lwm zoo lawm, ca li. Thov txim, koj npug tsis zoo kuv yeej tsis pub koj moog. Aw, aw, cas kuv muaj ib txhais teg tuav li nuav? Tsis tau. Koj tsis tu sab tom qab los? Koj yeej luj tsis dlhau txuj cai. Koj has le kom ntshe koj tsis tau paub has tas kuv yog leej twg, koj saib kuv lub qhov muag, koj saib kom zoo zoo na. Koj txawm luj npaum le caag los kuv ua qhov yog lawm, kuv yeej tsis khev koj. Koj yog tug luj, koj yuav tsum paub qab hau tshaaj qhov nuav. Tus qhev ko koj taug kuv ib pliag na. Ua li. Phooj ywg, phooj ywg, kuv saib ua le kawg nwg kuj yog ib tug thawj, ib xob ntshav teeb meem tsuas ib tso nwg moog mas hau. Tsis tau, koj tso nwg moog, nwg moog kis kab mob rua lub npaum li xam nuav, thaum ntawd koj yuav has le caag nuav mas? Koj mas ib kawg. Txais koj lub xov tooj. Muaj dlaab tsi yawg hlob? Muaj teeb meem dlaab quas tsi? Kuj tsis muaj dlaab quas tsi hab os. Muaj tuab neeg hu tuaj qha has tas koj tsis pub puab nkaag noog lug ne. Nwg tsis npug qhov ntswg kuv txhaj tsis pub na. Koj tsis paub has tas nwg yog tus thawj kom luj tshaaj plawg huv lub npaum li xam nuav na. Ca li qhib qhov rooj kom nwg lug kag kag. Koj moog tau los? Koj nov tseeb los lam kaj tug qhev. Ceev faaj koj tug kheej kom zoo. Koj xob txhawj, kuv yeej ceev faaj kuv tug kheej zoo lawm, koj moog tau lawm. Kuv mam ua kom koj paub kiag. Ua tsaug ntau. Ne ne ne, zag no tes koj mag lauj. Yawg hlob, koj muaj dlaab tsi siv kuv? Kuv xav has tas koj mas tsis phim ua hauj lwm ntawm qhov no na. Yawg hlob, thov koj zaam lub txim pub rua kuv qhov kuv ua rua koj ntawd, vim yog kuv hlub hlub lub npaum li xam no kuv txhaj ua. Es thov koj zaam lub txim pub rua kuv, koj xob muab kuv lawv tawm mas. Koj xob has lus ntau ntau, koj ca le moog khaws khoom tam sim no, qhov no tsis phim koj lawm. Moog khaws khoom tam sim no. Ua li os. Tsis pub dlhau ib xuab moos no. Ha ya ya ya, ua zoo tau zoo, ua phem tau phem, koj na nub qha kuv. Xab maim nuav tiam sis tsis tau li los npawg, koj xob has ntau npawg. Koj xob xaav yuam kev, thov kom koj ua qhov zoo na phooj ywg na. Es mam sib ntsib dlua. Kuv xav mas koj xob mus ua koj tug cwj pwm le ko na phooj ywg na, koj saib kuv haj tseem noj qab nyob zoo, huas koj mas mag puab muab lawv tawm lawm ne. Txhob nkaag sab yuam kev, yeej muaj qhov chaw zoo tog kuv lawm. Has tau ncaaj kuv lub sab heev. Es tsis paub tas koj tuaj has tau tej lug sab los thov koj hab. Qhov kuv has tas kuv tsis pub koj nyob qhov no no mas yog kuv yuav coj koj mus ua kuv ib tug thawj nyob rau tom Xa Has Lab Amelikas lub npaum li xam tod na. Kuv thov txim koj hab qhov kuv ua rau koj poob sab. Es koj xob xav le caag na. Koj ua tau yog lawm kuv qhuas koj, hauv koj tus no na, koj txhob xav has tas koj ua phem kuv yuav tsis paub na. Kuv yeej sab ntsoov koj li hos. Thov koj zam lub txim pub rau kuv tus phooj ywg hab, nwg yog ib tug tuab neeg zoo heev. Yog koj ntseeg kuv los no tes koj yuav tau ib tug tub qhe kawg zoo lawm yav tom ntej os. Kuv ntseeg koj vim koj twb yog huam nab lawm.